Dieu, viens à mon aide. Dieu, lui, il siège là-haut.
installe en sa maison la femme stérile, heureuse mère au milieu de ses fils. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Amen. Élevé au coucher du soleil, béni soit le nom du Seigneur.
De la lettre aux Hébreux. Que le Dieu de la paix, lui qui a fait remonter d'entre les morts le berger des brebis, pasteur par excellence, grâce au sang de l'Alliance éternelle, notre Seigneur Jésus, que ce Dieu vous munisse de tout ce qui est bon pour accomplir sa volonté, qu'il réalise en nous ce qui plaît à ses yeux par Jésus-Christ, à qui appartient la gloire pour les siècles des siècles. Amen. Peuple que Dieu s'est choisi, il t'appelle à son admirable lumière pour que tu proclames ses merveilles. Alléluia. Respectit humilitatem mancilis.
Nous souvenant que le Christ eut pitié des foules, nous le prions. Seigneur, montre-nous ton amour. Seigneur, montre-nous ton amour. Nous tenons de ta bonté la joie de ce jour, qu'elle te revienne en action de grâce. Toi, lumière et salut des nations, sois la force des témoins que tu as envoyés. Seigneur, montre-nous ton amour. Toi qui entends le cri du malheureux, garde-nous d'être sourds aux appels de ta détresse. Médecin des âmes et des corps, visite-nous et guéris-nous. Seigneur, montre-nous ton amour. Souviens-toi des morts tombés dans l'oubli, que leur nom soit inscrit au livre de vie. Seigneur, montre-nous ton amour. Notre Père, qui montre aux égarés la lumière de ta vérité pour qu'ils puissent reprendre le bon chemin. Donne à tous ceux qui se déclarent chrétiens de rejeter ce qui est indigne de ce nom et de rechercher ce qui lui fait honneur. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi dans l'unité du Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur. Nous rendons